Всего прежде Христа благословил, всегда благословляшти Господа в день воскресения Его, распятый быв от Отца и смертию смертныя души, воскресение Христово увидевше, поклонився святому Господу Иисусу, да единому безгрешному, Христу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем. Приидите вси, древнии, поклонимся святому Христову воскресению. Всего прежде Христа благословил, всегда благословляшти Господа в день воскресения Его, распятый быв от Отца и смертию смертныя души. Пребывши от Твоя Жена Марии, обретши в храме Елеем, благословиши воззвание о свете Пресносущнем, сущи посмертным ничтожиши Тя яко человека, бидите гробныя прейдите циде, и миру проповедите, яко восстав от мертвых, смерть яко еси Бога спасающаго человеческий. Аще и в гроб сошел еси, бессмертному аду разрушил еси силу, и воскресл еси яко Победитель, Христе Боже, женам мироносицам вещавый: радуйтеся, и Твоим апостолом мир даруй, падшим подаяй воскресение. Во гробе плотски владеже с душею, яко Бог, утворивше с разбойником, и на престоле бил еси, Христе, со Отцем и Духом, вся исполняяй неописаннии. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко Живоносец, яко рая краснейший, воистину и чертога всякого царства показаси, светлейший Христе, гроб Твой, источник нашего воскресения. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вышняя благосвященная Божественная селения, радуйся, Тобою подадеся радость Богородице Могущей. Благословена Ты в женах и еси всенепорочная Владычице. Господь мой, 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 Господь мой. Господь мой, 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 Господь мой. Господь мой, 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 Господь мой. Господь мой, Господь мой, Господь мой, Господь мой, Господь мой. Честнейшую, первую и славнейшую без сравнения Серафиму, Дети, благословляющу сущу Богородицу Тя величаем. Именем Господним благослови, Отче. Ныне Отец наш, Господи Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, Бог наш, Отец наш, и всех святых помянувших, спасет нас от зла и человеколюбец. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И нам, даровав живот вечный, поклоняемся Господу, воскресению Твоему славим. Воистину воскресе! Воистину воскресе! Воистину воскресе! Господи, помилуй. О змилосердии и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим боящих он Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейшем отце нашем Неофите, митрополите Софийском и Патриарсе Болгарскем, честном пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всех причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О благочестивем царе нашем Симеоне, о православнем болгарском народе, правительствующем Софите и христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О зубителе и прожоге портнозии, всякого врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, о всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благосотворении воздухов, о изобилии плодов земных и времени мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси и помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми, реже сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресение день просветимся, людие, Пасха Господня, Пасха, от смерти ко жизни, от земли к небеси. Христос Бог нас преведе, победною поющия. Христос воскресе из мертвых, очистим чувствия и узрим неприступным светом воскресения Христа блистающася, и радуйтеся, рекуща: яснота услышим, победною поюще. Христос воскресе из мертвых, небеса убо достойно да веселятся, земля же да радуется, да празднует же мир, видимый же весь и невидимый. Христос Бог воста, веселие вечное. Христос воскресе из мертвых, воскрес Иисус от гроба, воскресения день просветимся, людие, Пасха Господня, Пасха, от смерти бо к жизни, от земли к небеси. Христос Бог нас преведе, победною поющия. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть попра, и сущим во гробех живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот дарова. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный верою в Него. Господу молимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси и помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию. Пресвятая Богородице, спаси нас. Весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко держава и Твое, Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите пиво пием многое, не от камене, неплодна чудо дермое, но нетления источник, из гроба отродивши Христа, в Нем же утверждаемся. Христос воскресе из мертвых, ныне вся исполнишася света, небо же и земля и преисподняя, да празднует убо вся тварь востание Христово, в Нем же утверждаемся. Христос воскресе из мертвых, вчера погребохся Тебе, Христе, со востаю днесь воскрешу Тебе. Сраспинахся Тебе вчера, сам я прослави, Спасе, во Царствии Твоем. Приидите пиво пием многое, не от камене, неплодна чудо дермое, но нетления источник, из гроба отродивша Христа, в Нем же утверждаемся. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот дарова. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный верою в Него. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси и помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию. Пресвятая Богородице, спаси нас. Сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси Бог наш, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предварившия утро, яже о Марии и обречия камень отвален от гроба, слышаху от Ангела во света присносущнем сущаго смерти ничто ищете яко человека. Видите гробния пеленин теците и миру проповедите, яко воста Господь, умертвивый смерть, яко есть Сын Бога, спасающаго род человеческий. На божественней стражи благоглаголивый Аввакум да станет с нами и покажет светоносна Ангела, ясно глаголюща: днесь спасение миру, яко воскресе Христос, яко всесилен. Христос воскресе из мертвых, мужеский убо пол, яко разверзый девственную утробу, явися Христос, яко человек же, агнец наречеся, непорочен же, яко невкусен скверны, наша Пасха, яко Бог истинен, совершен речеся: Христос воскресе из мертвых, яко единолетный Агнец, благословенный нам венец Христос, волею за всех заклан быт. Пасха чистительная и паки из гроба, красное правды нам воссия солнце. Христос воскресе из мертвых. Богоотец убо Давид пред сенным ковчегом скакаше, играя. Людие же Божии святии, образов бытие зряще, веселимся, Божественне, яко воскресе Христос, яко всесилен. На божественней стражи богоглаголивый Аввакум да станет с нами и покажет светоносна ангела, ясно глаголюща: Дне спасение миру, яко воскресе Христос, яко всесилен. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный велию милость. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, Богородице, спаси нас. Сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и Человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утренюю, утренюю глубокую вместо мира песн принесем Владыце, и Христа узрим, правды солнце, всем жизнь возсияюща. Христос воскресе из мертвых, безмерное Твое благоутробие адовыми узами содержимый зряще, к свету идяху, Христе, веселыми ногами Пасху хваляще вечную. Христос воскресе из мертвых, приступим, свещеноснии, исходящу Христу из гроба, яко жениху, испразднуем любопразднественными чинами Пасху Божию спасительную. Утренюю, утренюю глубокую вместо мира песн принесем Владыце, и Христа узрим, правды солнце, всем жизнь возсияюща. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный велию милость. Паки и миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, Пресвятая Богородице, спаси нас. Сами себе и друг друга, и весь Христос воскресе из мертвых, сохрани в целых знамения. Христе, воскресл еси от гроба, включителю невредивый Рождество Твое, и отверзл еси нам райския двери. Христос воскресе из мертвых, Спасе мой, живое же и нежертвенное заколение, яко Бог Сам Себе волею привет Отцу, совоскресил еси всероднаго Адама, воскрес от гроба. Снисшел еси в преисподняя земли, и сокрушил еси вереи вечныя, содержащия связания, Христе, и тридневен, яко от кита Иона, воскресл еси от гроба. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный верою милой. Паки Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, Пресвятая Богородице, спаси нас. Живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Ибо еси Царь мира и Спас душ наших, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аще во гроб пришел еси, Бессмертне, но адова разрушил еси силу и воскресл еси яко Победитель, Христе Боже, да нам, мироносицам, прещавый радуяйся и книгу апостолу мир даруяй, паче подаяй воскресение. Еже прежде солнце, солнце взышедшее, иногда во гроб прещаша поутру ищущия яко дне мироносицы девы, и друга по друзею, яко: О други, приидите, понеми помажем тело божественное, погребенное под воскресшаго падшаго Адама, лежащее во гробе, идем почтимся яко волсви и поклонимся и принесем миро яко дари не в пленах, но в плащанице обвитому, и плачем и возопием: О Владыко, востани, паче подаяй воскресение. Во святый и великий вторник Пасхи, самое живоносное воскресение, празднуем Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, еже уго и Пасху именуем. Христос сшед в борьбе адовей един, многия взем победи, користи взиде, и слава Ему во веки веков. Аминь. Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, Христу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, родство Тебе иному не знаем, имя Твое именуем, приидите вси вернии, поклонимся святому Христову воскресению. Се бо прииде престол радостен и миру всегда благословяще Господа, поем воскресение Его, разпятибо претерпев смертию смерть разрушив. Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Христу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, родство Тебе иному не знаем, имя Твое именуем, приидите вси вернии, поклонимся святому Христову воскресению. Се бо прииде престол радостен и миру всегда благословяще Господа, поем воскресение Его, разпятибо претерпев смертию смерть разрушив. Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Христу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, родство Тебе иному не знаем, имя гроба, якоже пророче, даде нам живот вечный верою в Него. Воскресе Иисус от гроба, якоже пророче, даде нам живот вечный верою в Него. Воскресе Иисус от гроба, якоже пророче, даде нам живот вечный верою в Него. От руки отверзтый избави ми бых человек. Страждет яко смертен, и страстию смертною в нетление облачит благолепие. Един благословен Отцев Бог и препрославлен. Христос воскресе из мертвых, жени изми, богомудрия, след Тебе течаху. Егоже яко мертва со слезами зраху, поклонишася радующияся живому Богу, и Пасху тайную Твоим, Христе, мучеником благовестиша. Христос воскресе из мертвых, смерти празднуем умерщвление, адову разрушение и нову жития вечнаго начало, играюще поем видомнаго, единаго благословеннаго Отцев Бога и препрославленнаго. Христос воскресе из мертвых, яко воистину священная и всепразднественная сия спасительная нощь, и светозарная, светоносна ко дне востания сущи провозвестница, внеже безлетный свет из гроба плотски всем возсия. Христос воскресе из мертвых. От руки отперзтый избави бых человек. Страждет яко смертен, и страстию смертною в нетление облачит благолепие. Един благословен Отцев Бог и препрославлен. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный верою в Него. Паки, паки Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, Пресвятая Богородице, спаси нас. Святых, Сокрушитель, Живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего, благословенна и препрославленна, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сей нареченый святый день, един Бог Царь и Господь, праздников праздник и торжество есть торжества, Боже, благословим Христа во веки. Христос воскресе из мертвых, приидите новаго винограда рождения, божественнаго веселия в нарочитом дни воскресения. Царствия Христова приобщимся, поюще Его яко Бога во веки. Христос воскресе из мертвых, возведи, о Крест, очи Твои, Сионе, и виждь, все бо приидоша к Тебе, яко богосветлая светила, от запада и севера и моря, и востока. во веки. Христос воскресе из мертвых. Отче Вседержителю, и Слове, и Душе, треми соединяемое во ипостасех естество, пресущественне и пребожественне, Тя крестихумся и Тя благословим во вся веки. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Сей нареченный святый день, един суббот, Царь и Господь, праздников праздник и торжество есть торжеств, в оньже благословим Христа во веки. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть попра, и сущим во гробех живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть попра, и сущим во гробех живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть попра, и сущим во гробех живот дарова. Воскресе Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный, верую милую. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Всесвятое имя Твое, и возглавимся Царство Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Величи, душа моя, воскресшаго тридневно от гроба Христа Жизнодавца. Светися, светися, Новый Иерусалиме, слава бо Господня на тебе возсия. Ликуй ныне и веселися, Сионе, ты же, Чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего. Величи, душа моя, волею страдавша и погребенна, и воскресшаго тридневно от гроба. Светися, светися, Новый Иерусалиме, слава бо Господня на тебе возсия. Ликуй ныне и веселися, Сионе, ты же, Чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего. Христос, новая Пасха, жертва живая, Агнец Божий, вземляй грехи мира. О божественнаго, о любезнаго, о сладчайшаго Твоего гласа, с нами бо неложно обещался еси быти до скончания века, Христе, егоже вернии утверждение надежды, имуще радуемся. Магдалина Мария притече ко гробу, и Христа видевша, яко ветр от градаря вопрошаше: О божественнаго, о любезнаго, о сладчайшаго Твоего гласа, с нами бо неложно обещался еси быти до скончания века, Христе, егоже вернии утверждение надежды, имуще радуемся. Слава Отцу и Сыну и и Святому Духу. Величит душа моя Триипостаснаго и Неразделнаго Божества Державу. О Пасха велия и священнейшая, Христе, о мудросте и Слове, Божие Сило, подобает нам иде Тебе причащатися в невечернем дни Царствия Твоего, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, Дево, радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Твой бо Сын воскресе тридневен от гроба. О Пасха велия и священнейшая, Христе, о мудросте и Слове, Божие Сило, подобает нам иде Тебе причащатися в невечернем дни Царствия Твоего. Ангел вопияше благодатней: Чистая Дево, радуйся, и паки реку: Радуйся, Твой Сын воскресе тридневен от гроба, и мертвия воздвигнуви, людие, веселитеся. Светися, светися, новый Иерусалиме, слава бо Господня на тебе возсия. Ликуй ныне и веселися, Сионе, тиже чистая красуйся, Богородице, возстании Рождества Твоего. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Яко Отца, Сыне Небесне, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Potius nunc iacum merta, Царю и Господи, тридневен воскресал еси, Адама воздвиготи, и упразднив смерть Пасха нетления, мира спасение. Potius nunc iacum merta, Царю и Господи, тридневен воскресал еси, Адама воздвиготи, и упразднив смерть Пасха нетления, мира спасение. Potius nunc iacum merta, Царю и Господи, тридневен воскресал еси, Адама воздвиготи, и упразднив смерть Пасха нетления, мира спасение. книг суть написан, слава сия будет всем преподобнимего. Приидите, вси языцы, уразумейте страшныя тайны силы. Христос бо Спас наш, еже вначале Слово, распятся нас ради, и волею погребеся, и воскресе из мертвых, еже спасти всяческая Тому поклонимся. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его в утверждении силы Его. Поведаша вся чудеса стражие Твои, Господи, но собор суеты исполним мздою десницу их, скрытым няше воскресение Твое. Еже мир славит, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Радости вся исполнишася, воскресения искус приимша. Мария бо Магдалина ко гробу прииде, обрете ангела на камени седяща, ризами блистающася и глаголюща: Что ищете живаго с мертвыми? Не зде, но воста, якоже рече, предваряя вы в Галилеи. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех. Во свете Твоем, Владыко, узрим свет, Человеколюбче. Воскресл бо еси из мертвых, спасение роду человеческому даруяй. Да Тя вся тварь славословит, единаго безгрешнаго, помилуй нас. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верных, Пасха двери райския нам отверзающая, Пасха всех освящающая верных. Яко читаем безвредно, яко тает воск от лица огня, приидите от видения жени, благовестники, из Сиона приидите, приими от нас радости благовещения, воскресения Христова. Красуйся, ликуй и радуйся, Иерусалиме, Царя Христа узрев из гроба, яко жениха произходяща. Тако да погинут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Мироносицы жени утро глубоку предсташа, ко гробу Живодавца, обретоша ангела на камени седяща, и той, провежда их всице, глаголаше: Что ищете живаго с мертвыми? Что плачете нетленнаго во тли? Шедше проповедите учеником Новня Пасха, Пасха всечестная нам возсия, Пасха радостию друг друга обымем. О, Пасха, избавление скорби, ибо из гроба днесь, яко от чертога, возсия Христос, жени радости исполни глаголя, проповедуя: Воистину воскресе! Воистину воскресе! Воистину воскресе! Господи, помилуй. О святых мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим трудящих в нем Господу помолимся. Господи, помилуй. О святейшем отце нашем, митрополите Никофоре Деспотийском, и Патриархе Богородском, честном пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и народе Господу помолимся. Господи, помилуй. О благочестивем царе нашем Симеоне, о православном Богородском народе, правительстве и святых Христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О митрополите и всякого врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, о всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благоустроении вокруг людей плодов земных и времени мирных Господу помолимся. Господи, Сами себе и друг друге и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Боже, ущедри ны, благослови ны, спаси ны, Сыне Божий, воскреси из мертвых, поющия Ти: Аллилуйя. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны, помилуй ны, спаси ны, Сыне Божий, воскреси из мертвых, поющия Ти: Аллилуйя. Да познаем на земли путь Твой, во всех языцех спасение Твое. Спаси ны, Сыне Божий, воскреси из мертвых, поющия Ти: Аллилуйя. Да исповедятся Тебе людие, Боже, да исповедятся Тебе людие вси. Спаси ны, Сыне Божий, воскреси из мертвых, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен сый и изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся. Страстнися же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един сый Святыя Троицы с прославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Господу помолимся. Господи, помилуй. Помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию. Пресвятая Богородице, спаси нас. Весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и долготерпелив Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает восок от лица огня. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся, да возрадуются пред Богом. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот Твоему. Прокимен, глас третий. Душата ми величает Господа, и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой. Задето Той милостно погледна смиреността на рабинята си. Защото ето отсега ще ме ублажават всички родове. Из Деяния на светите апостоли чтение. В ония дни Петър се изправи с 11-те и вдигна глас и почна да говори на народа: Мъже иудеи и вие всички, които живеете в Иерусалим, нека ви бъде известно това и внимавайте на думите ми. Тия не са пияни, както вие мислите, защото е трети час през деня. Но това е речено чрез пророк Иоила: И ето, в последни дни, казва Бог, ще излея от моя Дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчествуват, младежите ви ще виждат видения, а старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излея от моя Дух, и ще пророчествуват, и ще покажа чудеса горе в небесата и личби долу на земята, кръв и огън, дим и пушек. Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великият и славният ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Иерархи читающию. Аллилуйя, аллилуйя. Святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. В онова време Петър стана, затече се към гроба, и като се наведе, видя вътре само повивките, и се върна, чудейки се сам в себе си за станалото. В същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, което беше на 60 стадии далеч от Иерусалим, и разговаряха се помежду си за всичко онова, що се бе случило. И както се разговаряха и разсъждаваха помежду си, сам Исус се приближи и вървеше с тях, но очите им се премрежиха, за да го не познаят. А той им рече: Какви са тия думи, които вървежком разменяте помежду си, и защо сте тъжни? Единият от тях, на име Клеопа, му отговори и рече: Ти ли си само странник в Иерусалим и не си узнал това, което е в него станало през тия дни? И попита ги: Кое? Те му отговориха: Което стана с Исус Назарееца, който беше пророк, силен на дело и слово пред Бога и целия народ. Как нашите първосвещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнаха, а ние се надявахме, че той е оня, който щеше да избави Израиля. Но при всичко това днес е вече третия ден, откак стана това. Па и някои жени от нашите ни слисаха, те ходили рано на гроба и не намерили тялото му. И като дойдоха, разправяха, че им се явили и ангели, които казвали, че той е жив. И някои от нашите отидоха на гроба и намерили тъй, както жените казаха, ала него не видели. Тогава той им рече: О несмислени и мудни по сърце, да вярвате на всичко, що са казали пророците. Нали тъй трябваше да пострада Христос и да влезе в славата си? И като наченал от Моисея и от всички пророци, обясняваше им казаното за него в цялото Писание. И те се приближиха до селото, в което отиваха, а той показваше вид, че иска да върви по-нататък, но те го задържаха, като казваха: Остани с нас, понеже е привечер и денят се привали. И той влезе, за да остане с тях. И когато той седеше с тях на трапезата, взе хляба, благослови, преломи и им подаваше. Тогава им се отвориха очите и те го познаха, ала той стана невидим за тях. И те си казаха един другиму: Не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше Писанието? И в същия час станаха, върнаха се в Иерусалим и намериха събрани 12-те и ония, които бяха с тях, да казват, че Господ наистина възкръснал и се явил на Симона. А те разказаха за случилото се по пътя и как го познаха, когато преломяваше хляба. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Спасе нас, милосерднощи, в помишление наше, Отце. Господи, помилуй. Господи, вседержи Боже отец наших, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Наш Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От победы, прибрани, мир, здравие и спасение Господу Богу нашему наипаче послушити и пособити, повзети, покорити, помножити всякого врага и супостата. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о святейшем отце нашем Онуфрию и духовито-софийском патриарсе болгарстем, о братиях наших священницех, священномонасех, священнодиаконех и монасех, всем братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных христопадных создателех святаго храма сего и о всех прежде почивших отцех и братиях наших, всем благочестно лежащих по посудам православным. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, просвещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, всех благочестивых и православных христиан, живущих и пребывающих на земли, всех братьев, всех настоятелей, братьев святаго храма сего. Еще молимся о Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. чин веспри четверковник, да помянет Господ Бог во Царствие Свое, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженнопочивших благочестивых царех болгарстих да помянет Господ Бог во Царствие Свое, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блаженнопочившего освободителя наших императора Александра Николаевича и всех русских и болгарских воинов, падших на поле брани, верою и освобождением Отечества нашего, да помянет Господ Бог во Царствие Свое, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блаженнопочивших екзархов наших Антима, Иосифа и Стефана, блаженнопочивших патриархов Максима, Кирилла и прочих патриархов болгарских, всех от века почивших архиереев, иереев, диаконов, монахов и православных християн, да помянет Господ Бог во Царствие Свое, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ктиторов, приложников, благоукрасителей святаго храма сего, вас и всех благочестивых православных християн, да помянет Господ Бог во Царствие Свое, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко да Царя всех. Бога истина, от Бога истина, рождена, несотворена, единосущна Отцу, имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребена, и воскресша во третий день по Писанием, и возшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, егоже Царствию не будет конца, и Духа Святаго, Господа, животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную и апостолскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущаго века. Светися, светися, Новый Иерусалиме. Слава Бо Господня на Тебе возсия. И веселися, Сионе. Ты же, ты же, Чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего. Аминь. Господи, святейшему Отцу нашему Михаилу, патриарху Твоего, якоже даруй святым Твоим Церквам мир, целочестна, здрава, долгодействующа, право правеща, слово Твоея истины. И всех и вся. И даждь нам единию соединения сердца славити и восхваляти пречестное и благолепое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Милости и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со духом твоим. Вся святии, яко помянувших ваших ангелов, Господу помолимся. Господи, помилуй. О принесенных и освященных честных Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко человеколюбец Бог наш, приемлем святыя пренебесныя истины свой жертвеннику и помазанию духовному, ниспослав нам божественную благодать, и даст нам, помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, немилости и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Дай, Господи. Подай, Господи. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Душам нашим мира и миролюбия у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и Подай, Господи. Соединение, прелия и причастия Святаго Духа испросимше сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Исподоби нас, Владыко, с дерзновением на осужденную смерть призывати Тебе, Небесного Бога Отца, и глаголати. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи. Благодатию и щедротами и человеколюбием Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со пресвятыми